Mugabo wowe upfe kunkora ko gusa, uramwenda akaringanizamwo kubiri. Ako ntakeneye no kubona no mu jisho ry'iwanje n'irya feke ry'agakecuru. Ushima je ndakubwire neza ko ndagukunda. Ubona narigeze mva ngaha nkaja mu bandi bagabo? None uri kurandaba, urabona ko ndi umugore mubi ku buryo je nobura base nk'ikintu kitavyara nka wowe nyene twopfa kuza turajana? Ariko nariyemeye ndaguma ngaha. Ega shije, ndacagukunda. Ndekura. Yo, nibyo umbwira ngo ndekura, je ndakurekuye, uravuga nkumva. Umviriza nawe ndakubarira, ico ntakeneye no kubona no mu jisho nirirya feke ngo ni umugore ari ngaha. Iki icibagiwe co nico yibungenza, nimba ari kibwana, nimba ari kibunda, nimba ari giki, kirya nzokimufomoza hataranagera. Ikindi naco, untega ugutwi. Nturi kw'itelefone uri kubwira abakomisiyoneri vy'inzu, bijya byose navyumvise ndihajya inyuma y'irido, vyose ku murongo. Uyu munsi utampaye ziga impapuro z'inzu yo Sijya kuzuba no kubona mbitukura. Yo, sawa. Usa nayo. We rero ngira ndakubone. Nimba usa n'iyo mbwa itukura, ngira ndakubone. Wowe ureke kuzizana. Ninde yokwemera undi mugabo atari jewe? Bishimwa n'abayaya. Hariho n'ibindi bitabyara nkawe. Nawe usanga usumwa n'abayaya, uraraba neza. Nta ngorane, ariko hariho n'ibindi bigabo bitabyara nk'uko kwawe. Ugira nari kukibura? No kwawe. Ikintu kivyibushe bugumba, je nari kukibura? Ko wabuze ikigutora ugatorwa nanje. Ega we niwantoye, twarambikanye impeta. We niwantoye, ahubwo wowe watoraguye n'irya shani. Urya n'ikibasumba kuri mwebwe. Eh? Umuntu agerageje kwihungira ngo yihe amahoro umutima wiwe, kubera iki mumuguma inyuma? No kubera iki? Wadusigiye inzu, hari naso wadusigiye. Je ndafise nkora cyangwa mama arafise akora. Urumva warafashe uraduhunga, urumva uja kubijyana na kajya gakobwa, nimba ari agakobwa. Mbe wowe kakakuba kakosenga ijya ndango igwawe. Iyi nzu uzosanga ari mu boya yayimuteye, usanga mu yayimuteye. Akataka kwenda ngo ni iwawe. Iby'inda ntibikuraba, aba ni ibyawe. Wowe uri rwanje, sinakuretse uri rwanje. Wewe ubiriza ibyo wigira hariya aye, sinshaka kuko uvyigira ngaha aye. Aha no guta hanze umugore wanje nawe umugira ikizira, urabyumva? Agatora no hanze. Atora hanze. Je ndi kumwe na mama. Ndi kumwe na mama. Wewe ndashaka kukuduka kuno ku mutwe nagukinirako. Kandi nzi wewe mama kiri ngawe naco wongira. Kandi ikindi ndafite ndabwira ikintu. Rero uri umugabo, rero emera akabura kwe. Wewe ubyara uri ngumba, uri ngumba n'ubyara. Reka je ndi mukuru umugabo. Ndi mukuru umugabo, rero vyemere kutavyara. Rwana rutagira indero gusa, raba neza intebe zanje uje kuzifyatanga, ubona izi intebe zanje kira ku ntebe. Kandi nawe bagenda kwicara mu bagabo ngurungura umugabo. Sintunze nyoko nkagutunga, nobura ko umugabo gute ndagutunze urumbagaye umwana bucyaye ari wose ukamvira mu nzu nawe ukaja kuba uwo mugabo iwawe. Sohoka. Erega ibi ufise nta mpamvu abifise ku bubasha, abifise ku bubasha. Niyo mpamvu abifise ku bubasha, umenye uruhande rwa mama ni rw'iwanje, kuko ninjye ndi umuhungu we afise wenyine, kandi umwana ndi umwe, ndi kinege kuri we. Buri kinege nimije kubyara nyene vyose, nimije kubyara nyene vyo. Ndazi nawe rero uzoyibona rindiye. Ajya barakubere. Uzobibona. Murakagisano muriho muriyorora mwenyene. Je narambiwe n'ukuri. Genda kubatse gato. Uru rugo tubana ngaha mu nzu. Rwarakunaniye ukuntu worukubita ukarukubita ukarukubita. Eh? Urabona ukuntu bakubundagura nk'umengo uri umwana nticagiye byaba cagiye muri ya nzu. Eshere, mbe urya mugore we yokunesha. Eh? Cyangwa uramutinya? Ko je mpora mbona abagabo abandi abagabo bihagararako. Ariko mbona umengo urya mugore arakwirukanza ukiruka. Aho umengo uri umwana. Eh? Je sindabitahura neza. None wowe umukubita wewe? Oya vraiment n'ukuri birantera n'ubwo bintu bibera muri iyi nzu. Neza umugore akagukubita, akagufata nabi, akagutuma ibiki. Eshe, ibyo kubera ukuntu wotomukubita tuvume tumukubita rimwe wasinga mu nzu. Nimba utomushobora wenyene. Kuko ndabona urya mugore uramutinya wewe. Jewe yaba nafise inda. Shiri yaba nafise inda jewe, nomwitako. Nuko ije agafuma nyica. Je nyene tukagona tugakubitana muri iyi nzu ngaha. Je sinomera nka wewe, nuko gusa je mfise inda rindiye. Chéri, ingufu zo kumukubita sinozibaga umuntu w'umugabo. Ujye ushaka wagwako. Ushaka nje mu mpimba ubana no gusigana chéri. Yataba ubuzima bwawe n'ubw'umwana wanje. Ubwaje no mukosoye. Natuma basi nza guhera mu mpimba. Kugira mbona nimuka kansanga iyo ngiye hose. Buriya ntibaza ngo jende mu mahoro. Iyi ni intambara irenze. Gusa n'ibihangano bibe mwuko. Imana izogira inzira ibicishamo. Chéri, ihangane. Ubanze wibaruke ikibondo, siko? Kandi bazi ko Imana irahari. Izo ntukurako. Siko? Ihangane ube mu kunyena. Izohera. Sawa. Nabyumvise. Mama, urazi yuko nakubwiye ahantu utazoburi ko nzohakubera. Yego. Simbuze nguvu zo kumukubita. Ujya ashaka wagwa. Ujya nuko ndinze ubuzima bwawe n'ubw'umwana. N'ahandi ho cyamukore banambaye nabi. Wana nk'ubu aciye ngo akora kuno shinja mu nawe ugaca wangaza. Chéri, wihangane Imana iriho. Siko? Ubundi yatabwa umwana. Kino mukubise. Amashaya nkashaka mu mirimo. Uretse ko uyu mugabo amaze kurengera. Ako n'agasuzuguro. Mbe bakumvise uri kurafata ayo majwi. Wapi mama, nabikoze mu ibanga ntibambonye. Bite? Ah. Naje ni sawa. Hama wowe ubonye bayazanye uzoce umbwira nce ndansimbe twandike. Mungu urazi ko inzu zizimbye. We rero ah, okay. Oya, ndazifise impapuro ntabwo. Ah, okay. Iyi no muri titre. Ntugire ingorane, vraiment byose nari navyiteguye. Ego. Wowe ah, nta so amafaranga akwiye kwenda. Tuma ndagiye maison de passage kabisa ko nabonye umenga. Eh? Wogira iki? Ehe, ndaje ahubwo nkubita. Nkubita bari ibyo ushaka. Wibaza je ko hari n'impimbano kujanamo. Nkubita. Ehe, nkubita. Shaka uwugwako. Inde je ndakugwako? Mbega wenda kugwako wowe undusha ibiro? Hewe, je ubona ndi uruzingo nkakajya gasharo kawe ngo nakagore? Nkubita rero, nkubita. Ndumva ko ariyo migambi musigara murakora atarihona va gukora ikirenge agupangira imigambi yo kugira nkubite. Ehe, nkubita. Nabibaza ko wananiye. Je ndakunanira? Nta no mu mpimba no kujana. Numvise ko mwari muvuga yuko no kujana mu mpimba. Mbega wenda kujana mu mpimba? Je sindagukeneye, erega ndagukunda. Muga nkubita gusa, nkorako, nkorako. None je nanka rirya feke, rirya shano ngo ni umugore wawe. Je nkubita gusa, urari nze ndakavune mwo kubiri hamwe usanga nakaringanije n'umupanga. Je nje uriko urafyinako. Erega wewe ubundi je ndagukunda, nama ndabikubarira. None n'umugabo w'iwanje nubwo utavyara, je ivyo ntaco vyari bintwaye. Wewe ivyo vyatagura je mbona wapfa kubifyatagura, kandi nanje nari navyemeye. Mugabo wowe upfe kunkorako gusa, uramenya ndakaringanizamwo kubiri. Ako ntakeneye no kubona no mu jisho ry'iwanje n'irya feke ry'agakecuru. Ushima je ndakubwire neza ko ndagukunda. Ubona narigeze mva ngaha nkaja mu bandi bagabo? None uri kurandaba urabona ko ndi umugore mubi ku buryo je nobura base nk'ikintu kitavyara nka wowe nyene twopfa kuza turajana? Ariko nariyemeye ndaguma ngaha. Ega sheje, ndacagukunda. Ndekora. Yo, ah, nibyo umbwira ngo ndekura, je ndakurekuye, uravuga nkumva. Umviriza nawe ndakubarira, ico ntakeneye no kubona no mu jisho ni rirya feke ngo ni umugore ari ngaha. Iki icibagiwe co nico yibungenza, nimba ari kibwana, nimba ari kibunda, nimba ari giki kirya nzokimufomoza hataranagera. Ikindi naco, untega ugutwi. Nturi kw'itelefone uri kubwira abakomisiyoneri vy'inzu? Bijya byose navyumvise ndihajya inyuma y'irido, byose ku murongo. Uyu munsi utampaye ziga impapuro z'inzu yo, ehe. Sijya kuziba nko kubona imbwa itukura. Yo, sawa. Usa nayo. We rero ngira ndakubone. Nimba usa n'iyo mbwa itukura, ngira ndakubone. Wowe ureke kuzizana. Ninde yokwemera undi mugabo atari jewe? Bishimwa n'abayaya. Hariho n'ibindi bitabyara nkawe. Nawe usanga usumwa n'abayaya, uraraba neza. Nta ngorane, ariko hariho n'ibindi bigabo bitabyara nk'uko kwawe. Ugira nari kukibura? No kwawe- Ikintu kivyibushe bugumba, je nari kukibura? Ko wabuze ikigutora ugatorwa nanje. Ega we niwantoye, twarambikanye impeta. We niwantoye, ahubwo wowe watoraguye n'irya shani. Urya n'ikibasumba kuri mwebwe. Ntaco, tugiye kubona imbwa n'umugabo. Wenda guhawe uruhusa, genda mw'aba bagabo. Umugore wanje nkunda. Ati genda muri abo bagabo. Abagabo mbega ndacabikoze, abo ntagiyemo ubwa mbere ubu ni je nawe. Ubu ndaguha uruhusha rwose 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 ushaka. Ushaka utangura umeze gute, nawe utanga 100%, ni je na wewe. Abagabo je n'abajambo. Naragusize. Ni je nawe. Maze kugusiga. Abagabo je ntabo nkeneye. Ubu naragusize, nteye indi ntambwe mu mutwe. Ntaco, tugiye Ubu kuraba. nteye intambwe mu mutwe. Nta ngorane. We nakubariye, tugiye kuraba. Nje ndakubise. Ndabona ibintu bimeze neza. Gusa jewe nyene nimba ntuvyarira aha mu gisagara. Na Zuru naramubwiye. Tuwe nimba wumva ushaka kuvyara uje kurondera uwundi mwovyarana. Kuko je kuvyara ngaha mu gisagara mbona wapi. Gusa nyene nari nihenze. We ni sawa nyene ko wahitewe n'umubosi. Numva uca wiberaho neza nyene. Umva Sifa, ndakubwiye, nanje sinoguhanura ngo uvyarire ngaha mu gisagara, kuko nanje ubwanje sinzi ko uyu mwana azovuka. Uyu mwana wanje, ukuntu ko wibaza akiri mu nda, je sinibaza yuko nawe yovuka ari umwana akwije neza nk'abandi abana, kuko uwo ari kumbera umuvyeyi niho amwita ngo ni ikibunda, ngo ni umwana w'ivyaduka. Sifa, ujya mu mama aramfashe nabi, arantuka. Arambwira yuko jewe ataco maze, ko mfise ikibunda mu nda. Sifa, nukuri umutima wanje numva ubabaye. Ubu aho ngeze ndiko ndicuza n'icatumye nja muri rya rugo. Sifa, nkuko kuvuga yuko utifuza yuko wotwara inda, nukuri bishobotse, nukuri ushaka uvyikuramwo no kurongorwa, kuko nanje aho ngore mu rujya rugo, nukuri ujya mu mama arambangamiye. Sifa, jewe umutima wanje numva wuzuye amarira, ndabuze naho nja. Iyo aba nafise inda, Sifa, nukuri je ntabwo mba mbari muri rujya rugo, je mba naraduze ruguru iwacu. Ubona noduga gute kandi mfise inda? Niyo mpamvu mvuga ati reka nihangane ndabe yuko basi novyara, ariko naho nyine sinzi ko nzovyara jewe umwana akomeye. Ujya mu mama n'igisamwa majonjo kirinde yuko noshikana umwana kugira kimurye, kuko uko mbona honyene ntadatandukaniye naco. Nukuri Sifa, je numva mbabara, nukuri umutima wanje wuzuyemo amarira. Umva nkubwire wa mukobwa we, je ibyo ntiwigura bimbwira, ndabizi. Je nakubwira aho duhuriye ankubita ingumu, amakofi, imigere, oh nko muri quartier hose nta n'umwe avuga. Je sinzi urya mugore ikintu yibonye ko yoba ari ico. Umva ndakubwira, katuze tumugire ku mupfumu. Je amafaranga ndayafise, tuzi ko nifitiye rwa ruboyi harya ruguma ruma, uraza tumugire ku mupfumu dupfume tumwica. Erega je sinzi ko ari nguvu zonyene afise akoresha wenyene. Ngira arafise umupfumu ajako amwongereza inguvu. Oh, umuntu wese bahuye nta n'umwe ahanigwera. Nka jewe duhuye arantuka akankubita, je nta kimwe nigeze ndamuga, kuko sinzi urya mugore ivyo yibona, ukuntu afata urya mugabo wawe nabi, ukuntu amufata umenga mana sinzi kuko atogifata ngo akidunda gikubite gasi uko yomunanira. Sifa, ibyo uvuga byari byo, ariko ikintu kimwe cyo nakubwira, kuko natwe tugiye tugafata ati ngo tumugire ngo mu bapfumu, kuko nawe harya ndazi yarifuje yuko je nova, kuko naje ngiye nkamugira ku mupfumu ngo kugira apfe, mu bidatandukaniye n'icaha. Ico nzi coco, Imana yo mwijuru aho iri ihora ihoze. Ivyo akakora uno munsi no hari igihe vyomugarukako. Gusa ico nakubwira coco, jewe iryo kosa naryo nokora, nukuri sinopima iryo kosa, kuko nawe ndazi harya uko ari kose uko ujya umubona, ntubaze ngo aratekanye, kuko ni amahoro y'umunyabyaha. Harya nawe ndazi umutima we harya urafise ivyo umwagiriza muri we. Niyo mpamvu rero harya ukazobona umuntu yiruka nawe ntiwiruke, ahubwo mureke, niyabona arusha azotekana. Meze nk'umusazi, natwe nitwomera nkawe. Reka, harya Imana ihora ihoze, nukuri. Ndakubaza, nawe upfuye ugenda nka nyoko, upfuye ugenda nka nyoko. Uvuze? Ati upfuye ugenda nka nyoko. He, erega hako mwopfira hejuru mwotuma mupfa, abantu bakabahamba, bakabahamba n'iteka, abantu bose bakamenya ko mwapfuye. Mbe nibiki mwigize we na nyoko wiwawe? Nibiki mwigize? Nigiki muba mwibona? Murashobora kwanga mukanka n'umwana ari mu nda, umumarayika mwaho mwankira iki? Viza ndakubwira, ndagutumye kuri nyoko wawe ankure muri kajya kanwa kiwiwe. Ndamwiyamye, ndamwiyamye, ko jya ishatse kubura indero ndayibura, kuko n'abayaya n'abantu mama we asumbwa ijambo n'umuyaya, ko mama ivyo avuga n'ivyo akora vyose umenga ni umuntu agwaye mu mutwe. Urya ntiyari akwiye no kwidegemvya ngaha muri quartier, yari akwiye kuja kwa rujanti kuko agwaye mu mutwe. Sinibaze neza ko mama wakomeye. Ndagutumye umubwira nkure mu kanwa kiwiwe. Aha rero kuvuga guhagararanye n'ikiziga. Umviriza ndakubwire. Umviriza ndakubwire. Ibi urabibona? Ibi urabibona? Ibi babyitwa ibideshye. Urumva? Ibi ubunyene nobikizikamwo. Nkabikuzika ngaha. Mbere jewe maze iminsi nigaga formation yo ku Gicumbi. Kandi formation mpabwa ni ya mama, ayima kuva mu gatondo, saa sita no ku mugoroba. Urumva? Ico rero utazosubira, ndakwihanize wa gakobwa, ndakwihanize. Ijambo kuvuga mama wanje mu kanwa. Nimba unikunda, ko wikunda neza neza. Gasopo, gasopo, gasopo. Kumva kandi ako kanwa kawe, sinakanwa, we ni wese usohora ijambo ryo kuvuga mama wanje nawe. Nibaze ko twumvikana. Nibaze ko twumvikana. Hama ivyo rero ugenda uravuga ngo abayaya, abayaya, abayaya. Wewe namwe kure na mama wanje. Wowe uriwe na mama wanje. Eh? Uraho kabiri kawe n'umubiri wa mama. Waramungana. Ikindi naco ngenda kubwira. Ubu abantu bose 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 bagenda bavuga mama wanje nabi. Ndakubwira. Nzogenda mvuna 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 akananiranye, ndagatera kuri mama nakamarira. Mbe wa muhungu, wenda kubaza, iyo niyo projet ufise ko kurondera icyo wakora kugira ngo witeze imbere? Uriko ugira imigambi yo kwica abantu. Hari n'ubwo wosanga abo wiyumvira yuko wotangura kwica wewe, wosanga aribo batanguye kugushirayo. Ca ubwenge, ntugakurikire ibyo nyoko wawe agira uko uriko urakura. Uraza ubuncishe, ndakubwira wana ko ushaka ko ndaguha akarorero, ushaka ko ndaguha akarorero, sibyo? Ushaka ko ndaguha akarorero.